Horfðu. Taktu þér tíma. Horfðu djúft í augu barns. Sjáðu óskirnar og draumana. Öll börn skipta máli. Hver sem þau eru, hvar sem þau eru. Öll börn eiga skilið örugga barnæsku. Þess vegna UNICEF til staðar fyrir öll heimsins börn. Við hjálpum börnum dag sem nótt, allan ársins hring. Í yfir 190 löndum náum við til þeirra barna sem erfiðast að ná til. Þeirra allra berskjölduðustu. Við hættum aldrei. Við gefumst aldrei upp. Vilt þú vera með? UNICEF fyrir öll börn.